I nos ta den versíkulo di dia, i e versíkulo djawe ta bisa Isaías 48, 17, Dios Santu, e Señor ku a sali pa bo, pueblo di Israel, ta bisa asin'aki, Ami ta Señor, bo Dios, mi ta siña bo pa bo mes bon i ta mustra bo e kaminda ku bo tin ku sigui. Isaías 48, 17, Dios Santu, e Señor ku a sali pa bo, pueblo di Israel, ta bisa asin'aki, Ami ta Señor, bo Dios, mi ta siña bo pa bo mes bon i mustra bo e kaminda ku bo tin ku sigui. Hopi bia Dios mes ke mustra nos e kaminda, pasobra hende a purba di traha un kaminda i bisa ku esaki ta e kaminda ku ta guia pa Dios. Nos konosé e kaminda ei komo nòmber religion. Hende a disidí di formulá un kaminda i asina buska siguidornan i laga e siguidornan sigui e sistema, un standaard kon pa yega shelu òf yega serka Dios. Pero akinan e versíkulo ta bisa ku Dios mes ta bisa ku e mes ta siña nos pa nos mes bon. Kon kana e kaminda? Kua ta e kaminda ku nos tin ku sigui? Echo ta ku nos kada un ta na un punto i Dios lo guia bo for di e punto ei en adelante. Ami ta na un punto i mi tin mester di guiansa di e punto ei en adelante. Abo ta na un punto i bo tin mester di un guia n'e punto ei en adelante. No por ta asina ku nos kada un ta na un punto, pero nos ta haña e mesun guiansa, anto guiansa di hende pa sigui dilanti. E guiansa di Dios semper lo bai na mas profundidat, na mas altura, na mas anchura, na mas largura. E kaminda di hende lo yega na un límite, lo yega un kaminda ku nan no sa mas kon sigui. Ta p'esei ta importante pa bo sigui e kaminda ku Dios mes lo guia bo riba dje. Felis dia!